Kedamtang arni 26 arni ladak Boroni Godam along ni accident detlo. Labangso accident aputhak mondoli asor ta nang-arjulongsi alanglitum dak pastor lapen pu la secretary lapen pu la deacon lapen nimarli atum pastor ani atum an setame alanglitum aphan karjulong pen group along ketheklong pensi vanglo. Alangtum arnam nangkardomji aphan vanglo. Pen tuvi apor ta arnam ardom pen jongsi tuvi ke neli mek janglonglo. Arni vang ason kalilo, lasi nanglitum vanglo pini hakhi chipilo. Si Karbi Anglong arat do-an atum ta neliphan nangkechini lapen phone nangkecall dun birta nangke-et atum an aphan setame ning bibi pin pen nanglitum aphan puthot kemesen abirta nangpithulo, lasi kemetong thekthe chotlo, lasi non mondoli keja atum anta arjulong pensi vanglo, lasi pini neli hem si non dak si do, si nanglitum aphan pachini lahenlo, kardom. Sala, kiro yar bang dawai do ko posa. Asal mang jai ki. Isu su su. Laga bi pi de bo. Ini ta. Mungkin nang hudi pin min min.